Сіздер оны көп көттіңіздер. Е-е, жылдың айтулы оқиғаларының бірі, Гәкку әуендері марапаттау салтанаты қайта жалғасуда. Ол келер айдың 10-шы күні өтеді. Онда жыл бойы талмай еңбек еткен жұлдыздардың барлығы болады. Бұл кеш бұрынғы кештен өзгерек. Нақтырақ айтсақ, жарқын, көздің жауын аларлық шоу, жарық. Барлығы да жаңаша түрде. Кездесетін жеріміз сол Қазақстан орталық концерт залы. Айтпақшы, жақын күндері билеттер сатылымға шығады. Сол кезде жариялайтын боламыз. Сондықтан әрбір хабарымызды білемін десеңіз, Гәкку арнасы үнемі қосулы болсын.